Hello everyone. Aji bi apni khan age te ahise de. Etu tel mask ase de, etu he tel mask na. Tel mask etu. Aro etu mushroom na, etu dukan te bishi pala mushroom tu he. Manu pali ala na. Etu duita banai kene kinika khai moi dikha bole ase de. Manu bishi bhag para jani thakibo, najani thakibo. Hoile bi etu mask aro mushroom na bishi mile. Etu para apni khan ke bi banai ne khai sabo dibo koi ne ani ase de. Etu mask ase he. Etu thik thak kati kene enia rakhi ase. Moi Naga manu ase, etu para etu matha toh enika full hali ase de moi. Enika halibo. Etu bagan te para etia morcha fresh fresh na. Eman fresh fresh chingi kene rakhi ase. Etu morcha halibo de. Enika na middle para kati kene he. Etu tala stem bi naulaile bi hoi jabo, tala etu stem na. Enika middle para katibi. Etu morcha toh enika halibi. Enika na, eman fresh ase na morcha toh. Nijor la bagan para ani ala ase de, etu chingi ala na. Etu hoise green chilli aro tomato halibo. Tomato toh upor te na, mask la upor te enika halibi. Tomato olop bishi hoa mitha ase de mask te na. Bas tenga manu dusra khan bas tenga bi hale hoile bi tomato he milia nishina ase. Etu para tomato he enika halibi na, enika he. Eman bhal na, eman sundur dikhi ase nohoi. Enika halibi, tomato aro morcha hali dise. Etu piche te moi nimok halibo. Enika nimok na. Etu nimok enika hoise. Aro chilli powder olop halibo de. Etu chilli powder toh everyday la ase, olop jal ase. Etu halibo. Aro haldi olop halibo. Haldi toh bishi bhal ase. Thik thik hoile bi. Aro mask toh tel laga ase hoile bi aro tel olop halibo. Tel na. Tel olop halibo. Enani etu enika he nahela kene pokai thakibo, piche te he etu mushroom toh aro halibo de etu upor te na. Piche te moi mushroom hali kene poka time te apni khan ke dikhai dibo. Etu mushroom toh pali ala ase de. Etu bazar te available pai jabo. Etu bishi chutu nakuri ne mushroom toh enika na. Etu mask la te pokai le etu mushroom bi pura mask hoi jabo. Etu para bishi bhag manu para murgi mangso, gahori mangso, enika te banai hoile bi mask te banai kene khai sabi apni khan na. Mask te bishi bhal ase. Ase mushroom toh eman he hali bole ase ami. Etu para etu bhal para lui jai kena aro dholabo, pani bishi hali kena sorok sorok kuri kena dholabo de etu mushroom toh na. Sabi sobji boha toh enika eta toh phuti ase, eman mitha dikhi ase na nai, moi toh eman mitha dikhi ase de etu. Aro eta etu hoishe mushroom halibo time hoishe de, etu karne mushroom halibo de eta de. Etu nahalaile bi hoi jabo. Etu mushroom hali piche de dhakna olop bon kuri di kene na 5 minute nahoile bi 3 minute nishina pokaile hoi jabo de. Etu pura mili jabo. Etu para bishi hala hali kurile mas tu mihi hoi jabo. Etu para enika rakhi kene dhakna bon kuri kene olop pokabo de. Etu piche de pakia piche de moi apni khan ke aro dikhai dibo. Taste kuri kene bi dikhai dibo. Etu enika pokabo olop deri. Ta hoishe, ena honi namabo de. Eta toh pakishe. Sabi toh, khabole mon ja ase na nai? Etu green green khan toh Burma dhania ase de, etu Burma dhania na. Etu Burma dhania pakibo time te namai dibi. Tala flavor nimite na, gun nimite. Eta toh namai dibo. Hoishe, eta toh khabole ase de, he, plate he, bhat na. Wah, wah, wah. Bhal nohoi. Sabi toh, mas aro etu morcha khan na, enika he. Enika ase. Etu matha toh ase de he. Naga manu enika khai de he. Cho, suru kuribo de. Aro next time de log kuribo. Etu mane sob manu gao bhal thaki kene aro log kuribo de. Bye bye.